tabata tremendo, mi a keda hopi sorpresa pa e reaccion di e publico di Aruba, con nan a reacciona y mi a haya asina hopi reaccionnan positivo y hopi ondersteuning, hopi support di tur di tur caminda, di tur hendenan cu mi no conoce mes, mi a keda hopi sorpresa y agradeci. No, no ta prome biaha mi a lanta como un, ya, como un bailador, un bailarina, cu gruponan manera gruponan detras di nos cu ta train di chikito. Mi a baila cu Gold Dust Dancers e temponan na Aruba, cu Sislin Franklin Kock e temponan aya. Semper mi a keda den baile y den show na Hulanda. Mi a Tumei ku hopi gruponan di baile Estrela d'Alva do Brasil, Escola di Samba y Fiesta Tropical tambe. Dus semper mi tabata den escenario. Pero esey ta mas ku binti aña pasa ku mi a stop, no? Esey ta basta tempo. Dus mi mester a train back pa presenta na e escenario di Señora Carnaval. Y ya, for de rest mi stage ta den mi studio cu mi tin na Alemania. Mi ta representando Royal Carnival Group. Si, mi ta mi ta haciel cu hopi amor y ya, nan ta nan ta nan a adopta mi y mi ta contento cu mi por ta forma di e manera ey un parti di e monarchia di carnaval. Parti di bo show cu a trek hopi atencion ta caminda pa dal e koprol anto dal splits. Wel si, esey ta algo cu mi a bisa fe adelanta mi ta bay haciele. Pakico? Pasobra mi kier a demostra cu ora bo ta hende grandi esey no ke men cu bo no por. Bo por, si bo purba bo por, si bo haci un esfuerzo bo por. Y vooral nos hende muhernan mi mensahe ta cu wak kico ami ta haci bosonan por. E por ta un split pero e por ta otro cos tambe. Bo por own bo mes business, bo por own e mundo si bo kier pero bo tin cu empeña pa bo hacié y esey ta e resultado di tanto empeño y preparacion cu mi a haci pa mi presenta ariba escenario. Palabra positivo pa nos hendenan carnavalesco. Masha danki, masha danki pa tur e amor. Danki ku e support, mi no a verwacht asina hopi reaccion y sin laga afo mi kier a gradeci Tatiana Tromp kende a bira señora carnaval. E ta un dushi hende, e ta masha masha lief mes y e ta mustra mi tambe ku despues ku mi a mira su reaccion di su muchanan di school, Tremendo y e ta bay presenta Aruba cu hopi amor. Dus mi ta masha contento p'e y mi ta contento pa su amistad tambe. Y by the way e tambe ta cu Royal no, pasobra el a kies pa Royal como grupo y dus nos ta bay ta man den man hunto den e mesun grupo y nos ta bay habri, nos no ta habri carnaval pero nos ta number tres den e den e parada. Vooral e reaccion di e publico con ya nan a. Seria den den nan kurason anto mora ta un performance hopi bon labuta tambe anto mora e koreografia nos a hasiel hunto tambe hunto ku Jamie Tromp y mi bailadornan di salsa gozadera na Hulanda anto nos a trese algo uniko ta tre kere ku ya Aruba sa di gusta esei tambe. Un show asina cuanto a tarda boso nan? Bueno nos tin por lo menos un sinku luna nan ta train tur luna of tur siman. Dos bes pa siman, tin bia mas bia, antombra. Ya, esei a buta ku nos a trese algu tòg úniko. Mi eksperensha pa e, ya, e elekshon aki ta unu úniko, foral pa mi bailadónan. Tin par di nan nunka no a bishitá Aruba ainda. Dus pa nan ta promé bia ku nan a bini, anto nan a gusta esei tambe. Pasobra nos ta en prinsipio un skol di salsa na Ayanana, antombra nos a logra trese tambe parti di soka, parti di tumba. Dus ya, pa sierto bailarina tambe ta algu promé bia ku nan a trese dilanti. Uno, third runner up Jerry Carnaval, Joseline Steenhuizen Rames.